Härra president , tere tulemast meie saatesse , mul on väga hea meel teid näha ja tõtt-öelda on elu , nagu teada , täis paradokse . just täna või eile anti teile mingisugune pasun või mingisugune auhind , justkui oleksite te Eesti Vabariigi poliitikutest kõige ebasõbralikum pressi suhtes . mina seda küll öelda ei saa , aga auhinna puhul mainitan teid . aitäh , see pasun ei ole veel minu kätte jõudnud , aga ma loodan ta kindlasti Mart Laari käest kätte saada . Härra president , öelge palun , kas te lõppeval 1994. aastal , teil seisab veel ees vana-aasta õhtul pöördumine , ametlik pöördumine , protokolliline Eesti rahva poole , olete saanud siin Kadriorus ka tegeleda sellega , millega te olete tegelenud kogu elu , midagi kirjutada , on teil midagi pooleli , mingi manuskript ? ma olen kõige rohkem vist oma allkirju pidanud kirjutama  mõnikord õige mitu korda päevas . Kui te mõtlete seda , et mul üks raamat jäi pooleli 89. aastal . ja , ja . seal , kus ta pooleli jäi , jäi ta pooleli . üks film on pooleli . teda tuleks Göttingenis lõpetada , me alustasime teda Lääne-Siberis . aga praegu on teised ajad , teised ülesanded . küll kõik saab lõpuni tehtud . Härra president , mis jääb teile isiklikult meelde lõppevast 1994. aastast ? mingi inimlik mulje , mingisugune nägemus , mingisugune visioon ? teate , kui te nii äkki küsite , mul on tänase päevani vastamata üks kiri , mille kirjutas mulle mu ülikoolikaaslase poja tütar , kes kaotas oma isa Estonia õnnetusel . ja ta kiri oli 14-aastase inimese kiri , tõsine , ja ka siis , kui lootust veel ei olnud , ikka veel lootusega . ja mul ei ole olnud seda hingejõudu talle vastata . olen sellest kirjast palju mõtelnud ja tema peale palju mõtelnud ja kogu selle ajaloo peale , mis tema kaudu ulatub 1948. aastani tagasi . ma usun , et kogu selle võimsa hea kõrval , mida Eesti rahvas ainult tema enda leidlikkusele ja töökusele on selle aastaga saavutanud , Seivari saab alati olema 1994. aasta kohal . me oleme pidanud sellist palju maksma . proua Meri , nädalapäevad tagasi kuulutas president Meri välja jõulurahu . Öelge , kas teie siin oma koduses ringis , oma kodus Kadriorus olete saanud võimaluse jõulude ajal nautida seda rahu , mida tegelikult kõik me nautima peaksime ? ma hingest naudin küll seda rahu . aga oma tegemistes küll ei . proua Meri , kui tihti te külastate Südamete murdmise maja Tallinna Draamateatrit , kas tunnete mõnikord , et kisub kõvasti tagasi ? see on üks väga häbematu küsimus mul tuleb alati selline nostalgia peale , kui ma seal istun . ma , silmad lähevad põrandale ja ma ei suuda palju vaadata , mis seal laval on . see vist reedab , et ma tahaksin sinna tagasi . oleksite te valmis kunagi sinna veel tagasi minema ? ma tunnen , et iga päevaga jääb see võimalus väiksemaks . proua Meri , veel üks taktitu küsimus , ühest te mind juba süüdistasite , ma küsiksin veel teise , kasutades juhust . Öelge , olete te olnud siin selles majas Kadriorus õnnelik ? ma ei ole elus kunagi õnnetu olnud . kuidas see on teil õnnestunud ? päris hea vastus . jaa , väga hea vastus .
Ma püüan igast asjast midagi head leida ja küllap see teeb õnnelikuks ka. Ma pean osutades ütlema, et Redmahe saladuse vaatajatele, et tegelikult oli see intervju planeeritud terve teie perekonnaga, kuid teie tütar Tuule 5 minutit enne selle episoodi algust otsustas siis kümber. Mulle meeldis ta käitumine. Aga lugeid ka. Ei ole mitte üksi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 inimest. Mis te tahate? 7-aastast tüdrukust. Kuidas tal koolis läheb? Keskmiselt. Tublid keskmiselt. Kas ta on jõudnud ära õppida kõik protokollilised niisugused reeglid ja nõksud? Kuidas ta sellesse suhtub? Ma arvan, et ta teeb ise oma protokolli juba. Ta mõnikord on harjutanud seda lauakatmist, kus kõik käib ilusti nimekaartidega ja me väga meelsasti võtame sellest mängust osa. Väga hea. Härra president, nüüd 1994. aasta lõpus tundub meile nii, et 96. aasta on kusagil väga, väga kaugel. Selline nagu öeldakse, tuleb veel elada. Kas teie juba mõtlete sellele aastale? Peate te seda aastat silmas? Ja veel, millised on teie plaanid seoses selle aastaga? Ma arusaadavalt mõistan, mida te silmas peate. Ma võin teile öelda, et see aeg on praegu väga kaugel. See, mida ma täna nägin uudistes, oli lastekodu Groznõis, mida oli tabanud pomm ja kaamera sõitis peale väikesele pildile, kus oli jõuluvana. Sellel jõuluvanal olid, ütleme, tšetšeenipärased näojooned, aga ka seal olid jõuluvana, mis ei tulemata. Nii et ma tean, poliitik peab tegelikult tervet poliitismaastiku alati enda ees nägema, ütleme, 35 aasta peale ette. Ja see, mis on 2 aasta pärast, ta jääb homsete murede ja Eesti tegeliku tuleviku vahepeale. Mind huvitab näiteks, kas me peaksime oma põlevkivi praegu kiiresti ära põletama või peaksime sellest varust tegema. Mind huvitab, missugused on need küsimused, mille me praegu peaksime lahendama selleks, et 25 aasta pärast me ei oleks mitte kusagil Euroopa riikide keskel, vaid oleksime samasuguses juhtpositsioonis nagu enne teist maailmasõda. Ja selles mõttes see teie 2-aastane periood, ta ei ole mitte kõige produktiivsem. Meil tuleb homme ja ülehomme teha otsuseid, mis peavad olema väga õiged, kus me täpselt ennast tunnetame ajas ja ruumis. Me peame praegu palju rohkem mõtlema ka nende probleemide peale, mis jäävad nii kui nii laste lahendada, aga mida me praegu peame külvama selleks, et neil oleks midagi lõigata. Härra president, kui te tooksite, kui teil palutaks tuua lõppevast 94. aastast mingi üks poliitiline sündmus, mis seda aastat ei jääks teie arvates ilmestama, kas te nimetaksite seda selle sündmusena Vene-Eesti lepinguid juulikuus 94? Ma päris kindlasti nimetaksin seda, kuivõrd selle tulemusena Eestis lõppes teine maailmasõda. Teine maailmasõda võis Eestis lõppeda pärast seda, kui viimased võõrväed Eestist lahkusid. Ja selles mõttes me erineme põhimõtteliselt Ida-Saksamaalt, sest Ida-Saksama puhul kõneldi teise maailmasõja järelmite lõppemisest. Siis sõnadega, meie kell on jäänud maha umbes 50 aastat üle jäänud Euroopast. Praegu me oleme väga palju saavutanud sellega, et käivad läbirääkimised assotsiatsiooni lepingu sõlmimiseks. See tähendab, me oleme praegu väga
hea kooskõlastatud poliitika abil, mille eest me võrgneme väga palju tänu ka rootslastele ja soomlastele ja sakslastele eriti, lähenemas Euroopale palju kiiremini, kui me seda ütleme aasta tagasi võisime eeldada. Ja selles mõttes ma mõtlen oma plakatile aastast 89. Seal oli üks lause, mis mulle tundus nii, ta ei olnud minu välja mõeldud lause. Meri viib Euroopas. Midagi on sellest tõeks saanud. Härra president, millise hingeseisundiga te astute rahva ja riigi liidrina uude 95. aastasse? Mida on teis rohkem kindlustunnet või ärevust kõikvõimalike ebameeldivate ootamatuste suhtes? Need tunded on nagu klahvid. Nad on kõik avatud. Ja me peame, mitte üksnes mina, me kõik peame olema valmis kõigil klahvidel mängima, aga alati õiget noote. Ma ei reeda ju seda, et praegu jõulupidudest ärkav Euroopa on hakkanud nagu silmi hõõruma ja mõistma, et meist idas on midagi toimumas, mida mitte keegi ei osanud ette näha. Võibolla, et Balti riigid oskas seda ette näha. Me peame mõistma, et Venema on tegemas saatusliku viga, ta ise tõmbab enda ees Euroopa ukse lukku. See on väga murelik olukord. Meil, samas on põhjust ka väga lootusrikult vaadata järgmise aastasse. Me oleme saavutanud, me oleme õigel teel, meie majandus on jaladalla saanud, meie põllumajandus teeb tõsist muret, aga ma olen näinud tõsi küll üksikud talupoegi, kes on osanud omad talud käima panna, ma tahaks nende eeskuju, et igas vallas oleks vähemalt üks niisugune talu, mis võiks olla, ütleme, kas või moraalseks julgustuseks, kuidas saab asju käima panna. Ma olen kindel, et valitsus on praegu rohkem kui kunagi varem sellest teadlik. Ma tahaksin öelda, et Eesti maal on nagu kujunud kombeks rääkida riigikogust natukene üleolevalt. Ma ei tunne ühtegi seadusandjat, kes oleks nii lühikse aja jooksul nii võimsa seadusandliku baasi luunud. Ja meil on mõned asjad, mis mulle ei meeldi. Meil loetakse nagu punkte, mitu korda president on ühe või teise seaduse tagasi saatnud. Seda on väga harv olnud. Ja seda tuleb igas riigis ette. Teist sõnadega, meil on väga palju positiivset. Mis mul muretib on see, et meie riigi aparaat ei jõua praegu järel. Et on mingisugused ohtlikud nähud, kus riigi aparaat kipub nagu lagunema. Inimesed pöörduvad ühte või teise ametiasutusse. Ja neil hakkab tekkima umbes sama tunne nagu Vene ajal. Nad ei saa lihtsaid vastuseid lihtsatele küsimustele. Härra president, ja lõpetuseks tahaksin ma küsida, kas siin selles suletud ja kaitstud majas, kus elab vabariigi esimene perekond, siiski juhtub ka seda, et käivad päkapikud või jõuluvana? Jõuluvanad on siin majas käinud nii pea kui neid lasti Eesti vabariigi piire uuesti ületada. Nad on käinud ka selle aastal, nad
käivad suurte kottidega siin. Laps on siin palju käinud. Ka suvel. Tulge suvel kunagi. Kui siin on kooli lõpetajad või ülikoolid lõpetajad. Need on väga ilmused päevad. Härra president, mida jõuluvana teile kinkis? See kõlab natukene koomiliselt. Raamatu pealkirjaga Diplomaatia. Autor on Kissinger ja selle raamatu kohta naljahambad on juba ütelnud, et ta tegelik pealkiri võiks olla Teleranist kuni Kissingerini. Selge. Aitäh teile, proua härra Meri, selle intervjuest siin teie residentsis otse ülekandena meie saatesse täna õhtul 29. detsembril 1994. Aitäh teile ja head vana aasta lõppu ja head uut aastat teie perekonnale. Ja härra Ott, tunke ennast alati siin nagu kodus. Tänan teid.